Ахы аруаа илнахӡом рҳәоит, улахь иану ауп иҟало, улахьынҵа узыцәцо. Ахьаа алацәажәара есымша иуадаҩуп, уи иқәыԥшу аӡәы ианизку иаҳагьы иуадаҩхоит. Давид Сабикиа иаԥхьаҟа иԥсҭазаара зегь шьҭан, дзызхәыцуаз игәҭакқәа ирацәан. Ихы-иҿы иҿаччауа ауп дшыргәалашәо дыздыруаз зегьы, оумакала алаф бзиа ибон. Аԥсра иацәымшәоз Давид иҳәалон, ҳара ҳаԥсҭазаареи ҳадгьыли Анцәа итәуп ҳәа. Убас ихы ақәиҵоит Украина имҩаԥысуа аибашьра. Башкортостани Аԥсни рҵеи лаша дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит фырхаҵаны. Спасибо Республике Абхазия, потому что действительно это было место его отдохновения и вдохновения. Вот. Я хочу, чтобы процветала ваша республика, потому что, ну, здесь частичка тоже крови моего сына. Арԥыс еилҟьа, акы иацәымшәоз Давид диит, дагьааӡеит Башкортостан Ареспублика, иан милаҭла уа дахьатәыз азы. Уатәи ашкол далганы аҭыԥантәи иреиҳау аҵараиурҭа ҩ-занааҭк рхырхарҭала далгоит. Убас дшыҟаз 2016 шықәса рзы Урыстәыла арра иԥхьоит. Анаҩс хатә гәаԥхарала диасуеит Аԥсныҟа, Гәдоуҭа иҟоу Урыстәыла абыжьбатәи арратә база ашҟа. Иаб ишьҭра дазааигәаны дахьыҟаз иара изы гәадуран. Дынхон Агәыӡера аҳабла иаб иаҳәшьцәа рҿы. Анаҩс Ставропольҟа диасуеит, аруаҩ иаҳасабала имаҵзура уаҟа иациҵон. 2022 шықәса инаркны далахәын Урыстәыла Украина имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда. Ҳәара уҭахума, даара игәыхьуп аҭынхацәа рзгьы, Аԥсынтәыла зегьы ҳазгьы, ҳҵеи бзиахә абас иҭахара. Иазгәаҭатәуп, иара иан Башкортостантәиуп. Уаҟагьы ирдыруеит ари арԥыс иӡбахә. Иахьа абраҟа иан данықәгылоз, даара игәыҿкааганы исыԥхьаӡеит сара убри лықәгылара. Лыҷкәын дынқәыԥшӡаз изылгаз ажәеинраала, насгьы лара лыччаԥшь лқьышә иқәырххны лцәажәашьа, лгәырҩа диааит. Ҳара зегьы ҳалаӷырӡ ҳазнымԥало ҳангылаз, лара лгәырҩа диааины лылабжыш нкыланы дцәажәон. Аԥшыхәыҩцәа ргәыԥ акомандирс иҟаз асержант еиҵбы Давид Сабикиа хәажәкыра 3 рзы иазгәеиҭараны дыҟан иира амшы. Аха уи амш абара дахьымӡеит. Иахьа иара ихьӡ агәалашәара аҳаҭыр азы Аԥсны данаалоз, дахьаанҿаслоз иабшьҭра ахьынхо Агәыӡера аҳабла аҩнқәа руак адҵаҿы иаадыртит агәаларшәагатә ӷәы. Иҭабуп идуӡӡаны шәахьааиз, ҳанцәа шәымиааит, иҭабуп идуӡӡаны. Давид Сабикиа иааирԥшуаз ахаҵара илаз, агәымшәара имаз, арратә ҽазыҟаҵарала зегьы даарылукаауан. Ианаамҭаз убасгьы аспорт дазҿлымҳан, еиуеиԥшым ақәԥара ахқәа рҿы ихы ԥишәахьан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегьы аруаҩ иус иҽазкны дыҟан. Ҷкәына бзиан, гәыкала иҟаз иакәын. Аԥсны бзиа ибон, даалон араҟа, даалон. Нас ҳара ҳаиашьара зегьы ара Аԥсноуп иахьынхо. Аха иара иҭаацәа иан иаб уа инхон. Аибашьра ашьҭахь рыцҳа, рыҩыза арыцҳара анаала, уаҟа дыржит. Аха уи нас ҳаԥхьаҟа макьана ҳахәаԥшуазар акәхап, ибаҩқәа уа иаанхо арахь макьана ҳаламцәажәаӡац, иҳамӡбаӡац. Давид Заур-иԥа Цабикиа знык аԥсра абла дҭаԥшхьан, аҩынтә раангьы анцәа дибахьан, аха ахынтә уи илахьынҵаз мшны иҟалеит. Иԥсҭазаара далҵуеит мызқәак раԥхьа ҳазну ашықәс азы жьырныҳәа 7 рзы, Қьырса аҽны. Ари амш лаша азы аҵеи лаша дрыԥхеит иҭаацәа. Давид Цабикиа ихы зқәиҵаз аус азы Урыстәылеи Аԥсни рҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ианашьоуп. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.